Assalamu alaikum. 2 tarík Jun 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Aziyar hóbor óilde Iranor ek húmkir zoriya Amerikar Donald Trump lori sori óre boiccé. Onora hoóit faron, dirgódin foijjonto Iran loiyóre Amerikar uggúa sutti goríbolla buli óre hotá tará soledde. Toi honó botte sutti no óiyo. Sutti ó hotá tará soledde obostá mazé yó Iran, Israile Lebanonor mazé hámla gorá accíl. Tóile héçe kessú kessú zagar mazé hámla goijjé, kessú kessú zaga dohól goijjé. Kintu Hizbullaye héçe fotiród gorá accíl, tará thenk ókkol, hílla sazo zan ókkol, gari ókkol, sena ókkolor bicí hotá hoti goijjé de accíl de mari félai, mani luksán goijjé de asé. Kintu Lebanonor mazé hámla goillé yó Irane sai accíl, mani sukti íba honó botte ói zaibolla buli óre. Tóile sukti híba, zibá niki sukti accíl, sukti híba Iran, zibá niki sukti Iran loi sukti goríbo, híba Lebanonó héçe gólai accíl. Mani Iran loi sukti ón mani Lebanonó héçe bútore gólaiya Lebanon loi zuddó no óibo. Híndilla eriya. Tóile Irane mani sukti íba óibolla buli óre bout din foijjonto ofekká accíl, sai site accíl. Lebanonor mazé Israile hámla goillé yó, tura mura tarfor de asé Irane hoitó saádde honó botte íba sukti íba ói zagói héen hoiyóre bout din foijjonto tará entezarot accíl. Tóile obocéc Israilottú Lebanonor mazé, uttor Lebanonor, dokkín Lebanonor mazé hámla gorónor baade tará kintu kessú kessú zaga dohól goijjé, tará to fet no bóri óre, tará Lebanonor Beirut cóor ekkán zaga asé, cóoror mazé hámla goríbo buli óre goto hailla gucóna goijjé Israile. Tottún gucóna goijjé, manúic kintu nili zaibolla buli hoiyé, tarfore manúic, házar házar manúic falai mani dái dái óre zargói oinno mikká. To oinno mikká tottún dái zargói, tarfor héçe mani ki nam buli hoó, Lebanonor ziín niki militeri ókkol asé, hítara dái zaibolla buli óre manúicoré cúzugita goré. Tottú tará zuddolla buli prostuti óibo, tará zuddolla prostuti no óiyore aró manúic kintu nili zaibolla buli óre cúzugita goré. To zetó cúzugita gorér, nili zargói manúic, tarfore Irane hoódde ar no, ar bout táile has no óibo. Irane sáf sáf gorí hoói diyé de goto hailla, zibá niki Amerikar loi óre añára sukti goríbolla buli óre etodin foijjonto añára ofekká accílam, añára ar Amerikar loi óre honó sukti goríbolla no sai. Sukti íba báñgi giyói, ekdike sukti báñgon mani óre Iran loi óre sukti báñgi giyói de. Tóile ar suktir bútore de asé Lebanonó goillé accíl de. Tóile emmikká sukti báñgon mani Iranor sukti báñga. Tóile emmikká hámla gorón mani oinno mikká hámla gorá. Añár gaat hámla gorá. Tóile Irane hotá ílla hoóiyoré, tóile Irane hoódde ar no óibo, añára Amerikar sukti no sai, Amerikar sukti goríbolla buli añára razi no, añára sukti íba de asé ki nam buli báñgi félailam. Tóile Lebanonor zodi Beirut cóoror mazé zodi Israil hámla goijjé de óile, añára híyanor de asé uttor, juab diyum, uttor Israilor mazé añára hámla goijjum. Héen hoiyóre de asé Irane esposto gorí de elan diyé, elan diyé mottor Amerikar Donald Trump lori sori óre boiccé. Hítattú de asé ki nam buli dilor mazé dónki mani giya goli giyói, hábiyot goli giyói. Kiyá? Irane hotá ziyán hoó, híyan honó botte honó din de asé kensel no goré, ziyán hoó héen gorí za. Hítara yar age bicí forman ókkol faiyé. Tóile ehón Amerikaye buzódde, Irane de asé uttor Israilor mazé hámla goríbolla de asé elan diyé, ite zodi ehón Beirutor mazé hámla gorí dile uttor Israilor mazé hámla goríbo Irane, ite prostuti óile misail tisail beggún siting goijjé, tóile de asé zuddó íba de boro ói zaiboi, Amerika nilibolla ar rasta ekkán no faibo. Héen hoiyóre Amerikar Donald Trump sáte sáte Israilor de asé neta kakur loiyóre hotá hoó cúru goijjé. Te neta kakur de asé bokasaká goijjé de keén, hoóde tui aijja añár Donald Trumpor zoriya tui aijjó thiki asós de rajnitir mazé, aijjó komotar mazé thiki asós de. Zodi añí toré no saitam buli, no tákitam buli óre tui etodin ziyól hánar mazé óiti. Zibá niki toré de asé oforadi de asé ki nam goijjó de híyanor de asé, ze niki tolla kes diyé, kes híyan loiyóre tui etodin ziyól hánar mazé tui ói zaiti goi. Aijja tui añár zoriya buli etodin ói thiki asós, tui añár hotá kiyólla no manor. Héen gorí taré bokasaká goijjé, tarfore de asé ehón Lebanon de asé zuddó íba afazote tíya goráiye. Mani Israile. Tóile Israil tíya goráiye yó, kintu dokkín de asé Lebanonor mazé kessú kessú zagar mazé goto hailla Israile óde hámla goijjé, hámla goillé yó Hizbullah bout táke, Hizbullah ye de asé mani bicí bála juab diyé. Tóile ehón e zuddó íbar mazé hondilla gorí dhoraiyé de Amerikaye onora báfi soón. Zuddó bana Irane ek hotáye mani Lebanonor zuddó íba mani ki ói giyói, tíya giyói. Tóile óde manúic ze mani ziín niki dái giyói goi, manúic ín ar dá no za, tarfore de asé Beirutor mazé asé. Toi ehón Israil hoódde híbaye duniyar de asé fura mani ziín niki Middle East or mazé de asé híndilla Lebanon asé, tarfore de asé híndilla Filistin asé, hítara dohól hín goríbolla buli óre mani cesta ókkol solai zar. Tóile ar Israil héçe uggúa de asé na, iya hoódde, montri hoódde, añára ziín niki Filistin asé, Filistinor mazé noóile Israil táa foribó, noóile de asé Filistin táa foribó. Ar honózon táa foribó de eçé, ar noóile honózon táa no foribó. Héen hoiyóre de asé ekzon de asé montriye hotá híyan hoiyé. Hítara hoitó saádde mani Filistinottú manúic no tákon. Aijja onorá báfi soón, ze dase zagar malik te tane no tákon, mani ze dase báci aiccé te tákon. Ítarar issé óiye de híndilla. Tóile ítara dirgódin foijjonto dor ekkán Israel banaibólla bóli, Greater Israel banaibólla bóli tará e cesta loiyóre zuddó ibá cúru goijjíl de. Tóile ibáttu Amerika nile zai no fari kiyamot zargói. Abar zudi zuddó dhoóñr ói zargói de óile, mani ki nam, zuddó ibá bondó gorí no faribó de, zuddó ibáttu nile no faribó de, Amerika dekíyore, mani háiliya dase Donald Trumpore, Donald Trumpe netaka gorí dase boro boka soka goijjé. Tarfor obas tui tiya gorí. Tóile Amerikar Donald Trumpe Iranore hoódde, hoódde dase no, tui age zibá niki suttilla bóli dase prostut accíli, híba mani tak, añára dase ki nam bóli sutti goijjúm, hoódde dase añára dase Lebanon, giya mani Israelore dase zuddó ibá no goríbolla bóli dase añára bondó goijjí. Héen gorí dase Israel, Amerikar Donald Trumpe Iranore hotá fathai dase. Eddúr mazé dase zuddó ibá apazoto dase, eddúr mazé estogito asé, agami dahá zaibo zuddó óibo ki no óibo. Amerikaye mazé mazé cesta gorí sail, falda falda hámla ókkol gorí saiyé, Iranor Abbas bondoror mazé, híndilla bibinno zagar mazé hámla ókkol goijjé, kintu gotá háilla hámla goijjé Iranor zaga, giyar mazé, bumir mazé. Tóile Irane yó dase bála juab ókkol diyé, tóile dase bála juab diyé de emon emon hámla ókkol goijjé, Amerika kolfona no goré de híndilla hámla ókkol goijjé, tará mani ek zake zake mizail ókkol hámla goijjé. Tóile yián dase dekíyore, dase Kuwaitor ziín niki sorkar asé, Kuwaite hoódde Irane hámla goré, tará radar sistem loi age mani ót faiyé de Irane hámla gorí de yián. Dekíyore baade hoódde Iranottú dase mizail ókkol aiyér, tuáñra dase góror mazé dase ttu no nillo, góror duar bondó gorí táko, Iranottú mizail ókkol cúçer eri. Héen gorí dase ki nam bóli Katare dase decittu ókkolore cóngka diyé. Tarfor dase Iran, Amerikar gáñthi ókkol ziín asé Kuwaitor mazé, e Kuwaitor dase zagar mazé, hínor mazé dase fosúr forimane hámla goijjé, beci hotahoti ókkol goijjé Irane. Tóile tará dase ehón lorailla bóli prostut asé. Tóile tará Amerikaye, añí goto háilla hoilam, Amerikaye ehón zedún yar age córot dil beggún bad diyóre bana diyan córotor mazé aiccé, ekkán óiye de dase nuclear no bana, ar ekkán óiye de Hormuz pronali kúli diya, mani test no lowa. Tóile Iran híno inkar gorí di. Ehón agami dahá zaibo, ibá sutti ók ki no, ar zuddó ibá óileyo beci dhoóñr óit fare, endilla ekkán acóngka dahá zar, ar dase sutti ódde óile to bála. Tóile añára zuddó no sai, añára cánti sai. Onorá dase endilla noiya noiya hóbor ókkol saibólla bóli yóre channel subscribe gorí face tákiban, ar share gorí onikka dekár suzuk gorí diban. Assalamu alaikum.